Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? En el día de hoy vamos a hacer un tutorial en el que pues el objetivo de este tutorial es mostrar el, cómo se activa el sonido en el televisor o cómo se desactiva el sonido del televisor cuando tenemos el cable HDMI de la PC conectado al televisor o cualquier aparato que se conecte por medio del HDMI. Como todos sabemos, el cable HDMI, además de pasar imágenes de alta calidad desde un computador o tablet a un televisor o proyector, también tiene la capacidad de eh, transmitir el sonido a través del cable. Entonces vamos a conectar nuestro cable HDMI al computador y vamos a ver qué pasa con el sonido. Vamos a ver, activamos el HDMI. Entonces ya tenemos conectado nuestro televisor al computador a través del cable HDMI. Pues está acabado de conectar, no le he hecho ninguna modificación. Vamos a ver cuál de los dos está sonando. Si está sonando la salida o los altavoces del computador o están sonando los altavoces del televisor. Entonces vamos a reproducir un sonido que tengo aquí. Y como podemos escuchar, pues lo que se encuentra sonando son los altavoces del televisor. Vamos acá, vemos que el sonido de los altavoces no es del computador. Ok. Vamos a ver ahora qué pasa si yo quiero desactivar los altavoces del televisor, es decir, no quiero que el sonido salga en el televisor, sino quiero que salga con el computador para de pronto poderlo sacar a través del plus de salida de audífonos y poderlo conectar a un equipo de sonido, a un parlante grande directamente desde el sonido del computador. Entonces no quiero que me suenen los parlantes del PC, del televisor, sino del PC. Entonces, ¿qué hacemos? Nos vamos aquí donde dice sonido, ¿cierto? Dice Samsung Sonido Intel R para pantallas. Eso significa que el sonido que me está mandando el computador va para el televisor. Yo no quiero que me suene el televisor, entonces ¿qué hago? Le doy clic derecho del mouse y tengo dispositivos de reproducción. Le doy en dispositivos de reproducción y me va a aparecer que aquí tengo los altavoces que tengo disponibles para que suenen con mi computador, ¿sí? Vemos que dice speakers, que son los altavoces del computador. Tengo auriculares con micrófono, auriculares, y tengo Samsung, y vemos que el que dice Samsung tiene un chulito de activación. ¿Eso qué significa? Que el sonido, los sonidos que están disponibles para el computador son el de Samsung, lo vemos por las barritas estas, lo podemos identificar, y los altavoces. ¿Cómo podemos saber que son los altavoces? Porque las barritas están aquí y nos indica que el sonido está disponible para uso. Los demás son Bluetooth que yo conecto al computador, pero como no están activos los Bluetooth, no aparecen esas barritas. Entonces, entre los dos, el que tiene el chulito es Samsung. Samsung es el que está sonando. Entonces, ¿cómo hago ahora para que me suenen los altavoces del computador y no el televisor? Entonces, aquí selecciono, le doy clic derecho y le doy en establecer como dispositivo predeterminado.
y cuando le doy como dispositivo predeterminado se debería desactivar el sonido del televisor automáticamente. El chulito debe aparecer acá. Le damos a aceptar. ¿Y qué pasa si reproducimos el sonido? Entonces, ¿qué vemos? Ya el sonido está andando, pero vemos que ya no está sonando el televisor. Entonces voy a acercar mi micrófono al televisor para que vean. Acerco el micrófono a los altavoces del televisor. Escuchan que el sonido es muy bajo, ¿sí? ¿Por qué? Porque no está sonando. Lo que se está escuchando es el sonido de los altavoces del computador. Entonces acercamos el micrófono a los altavoces del computador. De esta forma nosotros deshabilitamos los altavoces. ¿Qué pasa ahora? Si yo quiero conectarlo, sacar ese sonido y pasarlo directamente a un equipo de sonido, lo que tengo que hacer es conectar aquí el switch del equipo de sonido del cable o puerto jack, y aquí tengo todo. Ahora, nuevamente quiero, o sí, digamos que ahora me pasa lo contrario. Yo lo que quiero es que me suene el televisor, y resulta que cuando conecto el HDMI lo que suena es el altavoz del computador. Entonces yo no quiero eso. Eso pasa en algunas ocasiones. Entonces yo lo que quiero que suene son los altavoces del televisor. Entonces nuevamente hago el mismo procedimiento. Nos vamos aquí, dispositivo de reproducción, speakers, vemos que tienen el chulito que está activado. Buscamos, debe aparecer el televisor. Aquí está Samsung. Le doy clic derecho y le doy establecer como predeterminado, o le doy aquí predeterminar. ¿Esto qué significa cuando yo le doy predeterminar? Que cada vez que tú conectes ese televisor a tu computador por medio de HDMI, automáticamente el sonido que va a reproducir es el del televisor. Entonces podemos escucharlo, que ya se activaron inmediatamente los. Entonces, señores, esto es algo, digamos que sencillo para aquella persona que lo sabe, pero para muchas personas que no lo saben, no es algo sencillo, y a veces tenemos la confusión de qué pasa, por qué no me suena, y creemos que el cable está malo. Entonces recuerden que mi Android Tutos está para ayudarnos en todo aquello que a veces digamos que para algunos son pequeñeces y escriben en el canal que qué bobada, pero para muchos no es bobada, porque no todas las personas sabemos todo, sobre todo si no estamos bien relacionados con la tecnología. Y esto a veces nos da un poco duro, o no tenemos cómo solucionar en un momento en que necesitamos. Entonces, señores, eso era todo lo que les quería mostrar. No olviden darle like y suscribirse a mi canal, mi Android Tutos, como siempre, para ayudarlos. Hasta la próxima, nos vemos en un nuevo video tutorial.